di tanah tinggi, jatuh buan-buan, mesin mendengung waktu diperas pelangguan. Kami datang dengan janji dan peluh, kontrak bicara manis, realita menyuruh tunduk. Gunung dibelah, nadi bumi terbuka, tapi hak manusia sering ikut terkubur di sana. Jam kerja panjang, suara dibungkam saat kami bertanya, jawabannya diam. Kami bukan angka di laporan laba, bukan statistik yang mudah dilupa. Nama kami tertulis di seragam lusuh, tapi sejarah tak bisa disuruh runtuh. Inisial justice, kami segel kebenaran. Perjalanan panjang tak bisa dipadamkan. Dari mogok yang sah sampai stigma kejam, kami berdiri walau dihantam malam. Soal justice, bukan balas dendam. Ini hak yang dicabut, kami ambil kembali dengan terang. Tahun berganti, surat PHK datang, alasan mangkir dipahat di dinding dusta. Panjang BPJS diputus, keluarga ikut kena. Hukum dipelintir, jadi alat kuasa. Kami tempuh jalan dari lokal ke dunia. Di UTBB kami bawa luka nyata. Dokumen menumpuk, waktu terasa lambat, tapi kebenaran punya nafas yang kuat. Kami belajar bahasa hukum dan pasal, bukan karena suka tapi karena terpaksa. Jika pintu ditutup, kami cari celah, karena keadilan tak hidup di arsip saja. Seal justice, kami segel kebenaran. 8 tahun lebih langkah tak ditahan. Buruh bukan musuh pembangunan, tanpa keadilan itu cuma penggusuran. Soal justice, dengar suara kami. Bumi diolah, manusia jangan dilukai. Kami tahu jalan ini tak lurus, kadang sunyi, kadang terasa putus, tapi setiap kesaksian adalah paku menahan sejarah agar tak roboh palsu. Anak-anak bertanya, ayah kerja di mana? Jawabannya panjang tak muat di satu kalimat saja. Di tambang yang sama, di rumah yang beda, antara harap dan cemas yang setia. Kami tak minta lebih dari yang adil, upah layak, hak mogok dan hormat yang gil. Jika hukum benar-benar untuk semua, buktikan buruh juga manusia. Ini seal justice, kami segel kebenaran. Tak bisa
hidup saat yang lemah berani. Jika suatu hari palu hakim jatuh jujur, biarlah sejarah mencatat dengan tutur makmur. Di atas gunung dan awan yang tinggi, buruh pernah dilukai dan memilih berdiri. Dari Pomako ke Jakarta, nyanyian perjalanan buruh Papua. Angin timur tahu nama kami, Laut Selatan simpan jejak langkah kami. Dari Pomako pagi belum terang, langit masih basah oleh doa yang panjang. Pelabuhan sunyi, tas penuh cerita. Kami bawa luka bukan senjata. Anak ditinggal dengan peluk tertahan. Ibu titipkan harap di genggaman. Kami berangkat bukan untuk pergi, tapi untuk pulau dengan martabat diri. Jika tanah kami tak mau dengar, kami belajar bicara lebih jauh dan sabar. Karena diam terlalu mahal harganya bagi buruh yang haknya dirampas nyata. Dari Pomako kami berlayar, menyusuri samudra mencari benar. Ombak tinggi, hati jangan goyah. Keadilan tak lahir dari pasrah. Dari Papua ke Jakarta, kami datang membawa suara manusia. Malam di laut tak selalu ramah. Angin menampar ingatan pecah. Kami hitung tahun bukan mil laut. 8 kali hujan, janji tak laut. Di geladak kami bicara pelan tentang mogok yang sah tapi disalahkan, tentang surat PHK dan stigma yang lebih tajam dari besi tambang manapun juga. Kami bukan arus yang tersesat, kami arahkan sendiri langkah dan niat. Jika hukum punya pintu tinggi, kami datang sebagai manusia, bukan tamu basi. Dari Pomako kami berlayar,
menyeberangi jarak dan prasangka liar. Samudra luas jadi saksi bisu bahwa buruh Papua masih percaya pada hukum yang jujur. Dari Papua ke Jakarta, kami titipkan nyawa pada keadilan negara. Mau tahu siapa kami? Kami tak hilang, kami berdiri. Jika pusat kekuasaan terlalu jauh, biarlah suara kami yang lebih dulu tiba. Jakarta berdiri dengan gedung tinggi. Kami datang dengan sepatu yang letih. Tak bawa emas, tak bawa ancaman, hanya dokumen, ingatan dan pertanyaan. Di lorong hukum kami belajar sabar. Bahasa pasal terasa asing dan kasar, tapi kami yakin satu hal pasti: keadilan sejati tak takut diuji. Dari Pomako sampai Jakarta, perjalanan ini bukan sia-sia. Kami buruh, kami manusia. Hak hidup tak boleh dipotong kuasa. Dari Papua ke samudra ke kota, kami berdiri agar sejarah jujur bercerita. Jika suatu hari kebenaran tiba, biarlah laut dan anak-anak tahu buruh Papua pernah berlayar jauh, bukan untuk melawan negara, tapi untuk mengingatkan keadilan harus sampai ke pinggir mati. Belapan tahun kota tak pernah benar tidur, dan kami tak pernah benar-benar pulang. Kami turun dari gunung dengan koper tipis, nama besar tertinggal di seragam bekas. Jakarta menyala tapi dingin rasanya, lampu terang keadilan remang nyatanya. Kontrakan sempit waktu diperas lagi, dulu ditambang kini di lorong birokrasi. Kami belajar antre bukan menggali, belajar menunggu tanpa janji pasti. 8 tahun bukan angka kecil, ia menggerogoti badan, iman dan detil. Kami hidup dari hari ke hari dengan masa lalu yang terus menagih. 8 tahun
Kami bukan kalah, hanya kelelahan menjaga hak agar tak benar-benar hilang. 8 tahun masih bernama buruh, walau martabat diuji sampai rapuh. Anak tumbuh cepat, kami tertinggal. Pertanyaan mereka sering terlalu frontal. Ayah kerja, apa sekarang? Jawabannya panjang dan sering terdiam. BPJS putus, kesehatan jadi tawar. Hukum bicara rumit, perut bicara kasar. Kami jual tenaga, waktu kesabaran. Sementara berkas kami tidur di rak kementerian. Kami tak minta disucikan sejarah, cukup jangan dipaksa lupa luka. Karena kau tak bisa menelan siapa saja yang datang tanpa kuasa dan kamera. 8 tahun perpontang-panting, lesu di mama kota yang pandai berpaling. Gedung tinggi, hati rendah empati, buruh dianggap angka yang mudah diganti. 8 tahun kami bertahan, karena menyerah lebih mahal dari kelaparan. Kami pernah bangga pada kerja keras, kini bangga karena masih waras. Jika ini harga mencari adil, maka adil memang tak pernah murah sejak kecil. Kami tak marah pada kota sepenuhnya, ia hanya cermin kuasa dan lupa. Yang menyakitkan bukan lapar semata, tapi diperlakukan seolah tak pernah ada. Namun tiap pagi kami bangun lagi dengan sisa tenaga dan harga diri. Karena satu hal masih kami jaga, kebenaran tak ikut di PHK siapapun juga. 8 tahun terpontang-panting, lesu di mama kota tapi belum tumbang. Kami buruh Freeport masih bernama, bukan sisa, bukan cerita lama. 8 tahun, dengar baik-baik, dan bertahan lama bukan dusta, tapi luka yang cuci. Jika suatu hari kota ini bertanya, kami akan jawab pelan. Kami pernah dihancurkan waktu, tapi tidak pernah berhenti menjadi manusia. Janji pernah diucap, waktu terus berjalan, kami masih di sini. Kami datang dari tanah jauh, membawa nama daerah dan tubuh letuh. Di ruang komite 3 kami duduk rapi, mendengar empati yang terdengar pasti. Kami akan kawal kata yang dicatat, kami akan dorong suara yang bulat. Kami pulang dengan harap dijaga, karena janji wakil daerah seharusnya bernyawa. DPD
menjaga kepercayaan. Rapat berlalu, risalah tersimpan, nama kami tinggal di lembar lampiran. Tindak lanjut terdengar indah, tapi hidup kami tak bergerak selangkah. Di PJS terputus, keluarga terguncang, hak dasar jadi angka di ruang sidang. Jika pengawasan berhenti di kata, apa bedanya janji dengan jeda? Kami paham wewenang ada batas, tapi keberanian tak diatur pasal semata. Jika daerah terus kehilangan suara, pusat akan lupa dari mana ia berasal. Kami menagih janji periode berganti. Komite 3 jangan ikut berhenti. Buruh Freeport bukan catatan lama. Kami manusia yang hidupnya tertahan lama. Menagih janji adalah tugas warga. Saat wakil lupa pada yang diwakilinya. Kami tidak datang membawa amarah, hanya kalender yang penuh tanda merah. Setiap tanggal adalah pengingat bahwa janji yang lama tertunda bisa berubah jadi pengkhianatan. Jika dipedi suara daerah, maka dengarlah yang paling bawah. Kami bukan konflik statistik, kami wajah keluarga yang menua di ketidakpastian kronik. Kami tak menuntut keajaiban, cukup langkah nyata dan keberanian. Karena satu sikap yang jujur lebih berharga dari 1000 pernyataan makmur. Kami menagih janji dengan kepala tegak. Komite 3 jangan berpaling ke belakang. Buruh Freeport masih bernama, masih hidup, masih berharap pada negara. Menagih janji adalah tanda cinta, agar demokrasi tak tinggal cerita. Jika suatu hari janji itu ditepati, kami akan pulang membawa kabar baik, bahwa wakil daerah masih ingat siapa yang mereka wakili. Retorika periode ke periode, nyanyian buruh Freeport. Intro. Rapat dibuka, janji diucap, notulen ditutup, nasib tetap di tempat. Kami duduk di kursi tamu negara, nama disebut, kasus dibaca, Komisi 9 nangguk perlahan. Kami akan kawal kata yang sama berulang. Kamera menyala, pernyataan rapi, empati singgah, sebentar lalu pergi. Di luar gedung kami hitung hari, menunggu tindak lanjut yang tak kunjung pasti. Setiap periode wajahnya baru, tapi kalimatnya seperti disalin dari waktu lalu. Kami hafal nadanya, hafal gayanya, janji politik yang pandai bertahan tanpa bekerja.
Janji jadi retorika, periode ke periode berpindah mejar. Buruh Freeport tetap menunggu di antara rekomendasi dan waktu yang membatu. Jika pengawasan hanya suara, Kami yang menanggung jeda tanpa batasnya. tanpa batasnya. RDP demi RDP kami hadiri, dokumen tebal, hasilnya tipis sekali. Segera dipanggil, akan ditelusuri. Kalimat aktif tapi hasil pasif abadi. Kami pulang dengan catatan rapat, bukan dengan kepastian yang layak. Di rumah kontrakan malam terasa panjang, karena janji tak bisa dimasak jadi makan. Kami tahu dan tean bukan pengadilan, tapi suara rakyat bukan hiasan. Jika fungsi pengawasan hanya wacana, maka keadilan berubah jadi antrian abadi belaka. Janji jadi retorika, berulang dari masa ke masa. Periode berganti, luka menetap. Hak buruh terjebak di antara pasal dan sikap. Jika negara bicara lewat wakilnya, mengapa buruh selalu pulang dengan tangan hampa? Kami tidak alergi pada politik, kami hanya lelah pada janji kosmetik. Karena bagi buruh yang hidupnya ditunda, satu keputusan lebih berarti dari 1000 kata. Kami tak minta dibelah berlebihan, cukup ditegakkan yang seharusnya dijalankan. Jika panggilan resmi tak diindahkan, mengapa pengawasan berhenti di meja pernyataan? Komisi 9 dengar baik-baik, kesehatan buruh juga soal keadilan yang terusik. Saat BPJS diputus dan hidup terguncang, itu bukan data, itu manusia yang hilang pegangan. Janji politik, retorika, tak cukup mengobati luka lama. Buruh Freeport masih bernama, bukan arsip yang dilupakan negara. Periode boleh terus berganti, tapi keadilan tak boleh cuti. Jika suatu hari janji berubah jadi tindakan, kami akan ingat negara pernah memilih bekerja, bukan sekadar berbicara. Tanggal tak pernah lupa, tempat tak pernah berbohong. 13 Februari 2019, kami melangkah masuk dengan dada cemas. Istana berdiri putih dan tenang. Kami datang membawa luka yang panjang. Bukan demonstrasi, bukan teriakan, hanya harap digenggam dalam pertemuan.
kata-kata diucap dengan nada pasti. Negara berjanji akan berdiri di sisi. Kami percaya pada suara pemimpin, karena kepercayaan adalah modal orang kecil. Jika janji lahir di ruang kekuasaan, ia seharusnya tumbuh jadi keputusan. Istana negara jadi saksi, janji diucap untuk buruh Freeport ini. Kami pulang membawa harapan, menunggu keadilan turun ke lapangan. 13 Februari, ingat baik-baik, karena janji yang dicatat waktu tak mudah disisihkan. Hari berlalu, bulan berganti, surat kami berangkat, jawaban sunyi. Nama kami tetap di daftar sengketa. Hidup kami terus di luar peta. Kami bertanya tanpa suara keras, apakah janji juga bisa kadaluarsa, atau ia tertinggal di dinding istana? Indah dipandang, tak pernah bekerja. Kami tak menagih dengan amarah, hanya mengingatkan dengan langkah lelah. Karena buruh diajar menepati janji, meski upah dan hak sering tak diberi. Istana negara jadi saksi, bukan hanya dinding tapi memori. Jika negara lupa pada ucapannya, rakyat kecil yang pertama menanggung akibatnya. 13 Februari kami simpan sebagai hari kepercayaan, diuji oleh zaman. Kami tahu kekuasaan berganti, tapi tanggung jawab tak ikut pergi. Janji bukan milik jabatan, ia milik rakyat yang mempercayakan. Kami masih berdiri dengan nama sama, buruh Freeport. Manusia biasa, tak minta istimewa, tak minta puja, hanya keadilan yang pernah dijanjikan nyata. Jika sejarah ditulis dengan jujur, hari ini akan disebut dengan tutur. Pernah ada janji di istana negara, dan buruh menunggu dengan setia. Istana negara jadi saksi, janji pada buruh tak boleh mati. Bukan untuk membuka luka lama, tapi agar negara belajar menepati kata. 13 Februari kami ingat, karena keadilan hidup, keari ingatan yang tega. Istana boleh sunyi hari ini, tapi janji yang diucap masih megangnya
Taman Aspirasi jadi saksi 9 hari buruh Freeport. Di jantung kota kami bentangkan suara di atas trotoar. Taman Aspirasi, Monas berdiri. Kami datang tanpa panggung dan janji. 9 hari beratap awan, tidur beralas trotoar jalanan. Bukan wisata, bukan perayaan, ini jerit yang disusun dengan kesabaran. Bendera kecil, spanduk lusuh, suara buruh ditahan tubuh yang rapuh. Gedung tinggi memantulkan cahaya, tapi tak selalu memantulkan empati nyata. Kami berbicara pelan agar didengar, meski kota sibuk memilih berpaling sebentar. Taman Aspirasi jadi saksi, buruh Freeport berdiri dan bernyanyi. 9 hari kami bertahan, di bawah awan, di atas jalanan. Jika Monas bisa bicara hari ini, ia tahu keadilan belum sampai ke kami. Pagi disapa, klakson dan debu, siang dijemur matahari ibu kota itu. Malam datang dengan dingin tak resmi, Jakarta tak memeluk, hanya mengawasi. Kami tulis tuntutan di kertas tipis, berharap sampai ke meja yang rapi dan bersih. Satu persatu nama disebut pelan agar tak hilang di antara lalu lintas kepentingan. Kami bukan pengganggu ketertiban, kami bagian dari republik yang dilupakan. Jika aspirasi punya alamat, mengapa harus tidur di trotoar untuk terlihat? Taman Aspirasi jadi saksi, 9 hari kami bersaksi. Beratap awan beralas beton, kami bertahan dengan hak sebagai alasan. Jika negara mendengar dengan hati, tak perlu buruh tidur di jalanan lagi. Kami tak marah pada hujan, ia setia menemani. Yang menyakitkan adalah sunyi saat suara kami dianggap angin lalu di negeri sendiri. Anak bertanya lewat layar kecil, ayah kapan pulang? Suaranya labil, kami jawab dengan senyum ditahan. Kami sedang menjaga masa depan. 9 hari mungkin singkat bagi negara, tapi panjang bagi perut dan air mata. Kami belajar satu hal pasti, aspirasi harus keras kepala agar diakui. Taman Aspirasi jadi saksi, buruh Freeport menulis sejarah sunyi. 9 hari kami tidak pergi,
dari Monas bersuara, ia akan berkata, mereka pernah kenal. Trotoar ini dingin, tapi ingatan lebih dingin lagi jika keadilan terus ditunda. Hari kota berhenti, Buruh Freeport di Car Free Day. Pagi tanpa knalpot, tapi suara kami masih berjalan. Minggu pagi, jalan ditutup, orang berlari, tertawa hidup terasa utuh. Kami datang dengan kaos sederhana di antara sepeda, yoga, dan kamera. Kota berhenti sejenak dari lelahnya, tapi hidup kami tak ikut libur nyata. Spanduk kecil di tangan kiri, hak yang besar di dada ini. di hari kota pura-pura tenang, kami ingatkan luka yang belum pulang-pulang. Keadilan tak kenal kalender, ia bekerja bahkan saat jalan disterilkan dari genderang mesin. Di Car Free Day kami bersuara, tanpa sirene, tanpa marah. Langkah kami pelan tapi pasti, Menyusuri aspal mencari arti. saat kota bernapas lega hari ini. Buruh Freeport menagih janji. Anak kecil bertanya polos, Om kenapa bawa poster? Kami senyum jawab pelan, supaya besok semua bisa aman. Musik jalanan lewat sebentar, kopi dijual pagi terasa segar. Di balik tawa dan swafoto, ada hidup yang masih ditunda negara. Kami tak ingin merusak pesta kota, kami hanya titipkan fakta bahwa hak buruh juga udara tak terlihat tapi menentukan hidup manusia. Di Car Free Day kami bersuara, bukan untuk viral, bukan drama. Kami berjalan di antara warga, Karena keadilan milik siapa saja. jika kota bebas dari polusi hari ini. Bebaskan juga hak kami. Tanpa toa, tanpa barikade, hanya tubuh dan keyakinan sederhana. Karena suara yang paling sulit dibungkam adalah yang datang dengan damai dan konsisten. Kami tahu kamera akan pergi, tagar berganti esok hari, tapi langkah kecil di hari bebas ini adalah bukti kami masih berdiri. Buruh bukan gangguan ruang publik, kami bagian dari The Youth Republic. Jika jalan milik semua warga, maka suara kami juga pantas ada. Di Car Free Day kami bersuara, di bawah matahari tanpa asal. Kota boleh libur dari mesin, Tapi keadilan jangan ikut berhenti. Buruh Freeport di jalan hari ini, agar besok semua bisa berjalan lebih adil lagi. Saat jalan dibuka kembali untuk kendaraan, ingat, pernah ada buruh berjalan pelan,
meninggalkan suara di aspal ingatan. Lampu merah menahan semua arah. Kami menahan hidup lebih lama lagi. Di persimpangan jalan ibu kota, aku berdiri membawa nama lama. Dulu di gunung, kini di beton. Dulu menggali, kini menunggu keputusan. Jakarta bergerak tanpa menoleh, sepatu mahal lewat mataku menoleh. Aku bukan pengemis di lampu merah, aku buruh yang tersesat oleh janji yang patah. Lampu berganti hijau sebentar, tapi hidupku tetap menunggu giliran. Klakson marah, waktu mendesak. Nasib buruh tak pernah dapat jalur cepat. Aku di persimpangan ibu kota, antara pulang dan terus percaya, antara menyerah atau bertahan, antara janji dan kenyataan. Jika jalan ini tak beri petunjuk, aku akan tetap berdiri walau letih terjun. Di balik gedung yang tinggi menjulang, ada meja rapat yang terasa jauh dan tenang. Namaku disebut lalu dilupakan, seperti lampu merah yang tak pernah diingat. Aku hitung hari dengan suara sepatu, menyeberang hidup tanpa lampu bantu. Anak menunggu di layar ponsel, tanya yang sama, jawabku makin lelah. Aku tahu kota ini tak kejam sendiri, ia hanya mengikuti arah kekuasaan yang sunyi. Tapi di antara jutaan langkah cepat, mengapa langkah kami selalu terlambat? Aku di persimpangan ibu kota, hidupku berhenti di marka jalan. Semua arah katanya terbuka, tapi tak satu pun benar-benar memanggil nama. Jika keadilan adalah rembu, Mengapa aku masih berdiri bingung di situ? mungkin aku harus memilih sendiri, meski petunjuk tak pernah diberi. Karena buruh diajar berjalan, bahkan saat peta tak menunjukkan tujuan. Hujan turun di aspal Jakarta, membasahi sepatu dan sisa harga diri. Aku tak minta dikasihani, aku hanya ingin diakui sebagai manusia bekerja. Jika suatu hari lampu benar-benar hijau, aku ingin melangkah tanpa rasa ragu. Bukan sebagai masalah yang diwariskan, tapi sebagai keadilan yang akhirnya dipulangkan.
luka. Ku ketuk pintumu, bukan membawa amarah, hanya membawa luka yang lama tak didengar. Ku ketuk pintumu, wahai pemuka iman Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, tempat umat berharap amanah. Kami datang bukan soal mazhab dan nama, kami datang sebagai buruh yang terluka lama. Kami bekerja dengan keringat halal, tapi diusir dengan alasan yang bengal. Jika kerja adalah ibadah, kata kitab, mengapa kami dihukum saat menuntut hak? Kami tak minta fatwa membela kuasa, cukup suara nurani yang jujur dan terasa. Karena diam orang beriman sering lebih nyeri dari tindak penindasan. Ketuk pintumu, wahai penjaga moral. Dengarlah buruh sebelum iman jadi formal. Ini bukan politik, bukan kebencian, ini jeritan manusia yang kehilangan penghidupan. Ku ketuk pintumu, jangan biarkan sunyi, karena keadilan juga bagian dari iman suci. Ku ketuk pintumu, Persatuan Gereja Indonesia. Kami datang dengan salib hidup di bahu kerja. Yesus berpihak pada yang tersisih. Mengapa buruh justru dipeluk stigma dan getir? Kami diputus hubungan kerja sepihak, BPJS diputus, keluarga jatuh pelan-pelan. Satu persatu tergerus jika gereja rumah bagi yang lemah. Mengapa langkah kami terasa salah? Kami tahu altar bukan meja hukum, tapi iman tak boleh tuli pada penindasan umum. Jika doa tak menyentuh luka nyata, ia hanya gema di ruh tanpa nyawa. Ku ketuk pintumu, wahai gembala
Kami datang dengan sopan karena iman mengajarkan kesabaran, tapi kesabaran yang terlalu lama bisa berubah jadi luka yang diwariskan. Ku ketuk pintumu konferensi Wali Gereja Indonesia, bukan membawa nama, hanya fakta manusia. 8 tahun kami menunggu suara yang berkata ini salah dan harus disembuhkan segera. Jika agama berdiri di tengah, jangan biarkan kuasa berdiri di atas. Karena Tuhan tak tinggal di gedung tinggi, Ia ada di tubuh guru yang dilukai. Ku ketuk pintumu, semua pemuka iman, dari masjid, gereja hingga ruang pertemuan. Dengarlah buruh Freeport yang tersisih, sebelum keadilan benar-benar letih. Untukmu ini panggilan nurani, karena membela yang lemah ada inti iman sejati. Jika pintumu terbuka walau sedikit, kami akan tahu iman masih hidup dan keadilan belum benar-benar